Ko sara na gone tokatoka ko cau ira vatini qori. Io. Sega ni macala e vei na vanua sa tiko kina. Hey, Babu, good morning. Hello. Hey, yadra vinaka. Yadra vinaka, boy. Hey, i vei na burabura ko iko sa tiko, re? Are, back to my base, Michael. You in Nadi again? Ah, ko iko sa kila? Wait, sa every week you going to Nadi. Every week Nadi. Ko iko sa dau lakolako sara vakalialia, eh? What's happening in Nadi? Ah, very, very lovely weather, Michael. No, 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 I'm not asking for the weather. I'm asking what's happening in Nadi. Hey. Hello, hello. What's happening in Nadi? The reason you there again in Nadi? What you doing? Oh, ma, sega, so na noqu fruits and vegetables sa lako valagi. Oh. Oi, ko qori tawa na ken. Tawa ken se kau ga vaka na fruits ga kau. E cava? E tawa na ken na nomu fruits, tawa na ken. Tawa na ken cava, tinika. Oh, okay. Tini mai tinika qori. Oi, sa toro so na fruits valagi. Sa biu na kateni, sa babatabataka. Ia. Qai sa lako Sydney. Sa dina. Oh. Melbourne, Brisbane, Wellington, Ellington, everywhere it's going. So how's the weather? How's the weather in Nadi? Oh, very, very blue, green, light sky, Michael, it's lovely. Sa, keitou sa tu qo na, vata kei noqu Ernom Boys. Sa tu qo, sa tu qo. Sa. Michael, dua na kena, ko sa rogo na waqabuka sa buka. Io, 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 io. Sa raica sa lako ko. O captain sa yaloyalo tiko mai. Io, moce. Sa dina. Sega, Michael, dua na kerekere. Io. Ko sa taroga mada Fiji Airways na waqavuka. Io. So na nodratou waqavuka sega ni buka tiko na. Io. Io. Ko rawa ni check baleta sega ni buka tiko. Baleta ko iko sa via buka e dua na waqavuka o iko? 737 na Max, se cava, se cava, sa sega ni buka tiko, au via kila baleta na captain qori Max, se cava re. Oh, io, okay. After 9 o'clock, ko sa rawa qiri mada na Fiji Airways me qai taroga, not now. Qori. That's all right, vinaka, vinaka. How's everything in Suva? Everything in Suva, weather, lovely, weather, everything set. Io, Michael, au sa ba, dua noqu, sa volia dua noqu bale ke. Ha? Ke kemudrau via lako mai, drau lako mai, acha? Sa voli na bale i Nadi? Sa voli e dua na bale na. Which place in Nadi sa voli na bale? Ai, Wailolo, Michael. Pa, voleka na beach qori. Sa yawa, man. Sa via kana ika, kana ika, ba, dre lawa, dre lawa, siwa, siwa. Siwa, rawa ni Michael, siwa tale ga na land. So na fish in the land. Siwa tale ga e vanua mamaca. Ko iko me bulia dua na nomu vale, se bulia dua na qele, voleka na Sleeping Giant. Me tiko i ke ko iko. Qori. Ko iko sa dredre ga. Ibe, sega, e lako le tiko na vei kena, na mountain. Sega, i qori de muri au na giant, ne? Ko iko na nomu vale me tara sara tu ga na kete i Sleeping Giant, ketena. Wete, na kei ba, mataka lailai sa peka tale o Sleeping Giant. Boy. Acha. Michael, dua na ka au bale sa step mai Suva, ne? Baleta? Baleta noqu motoka sa da veisiga, baleta na gaunisala. Sa repair tiko na gaunisala, sa sega? Sa sega, sa sega i raica na repair ni gaunisala. Ko ratou sa, they busy right now, Babu, sa kitaka tiko four lane from Nausori to Nakasi. All right. Eh? Four lane. Four lane. Time ko iko sa lako mai na Nausori town me coming towards Suva, you coming from Nausori to Nakasi, ko iko sa raica four lane sa lako tiko. Wara na mateni na yaqona. Nai, four lane na gaunisala, re? Tina, gaunisala sa ka levu, re? Na? Io. Why you run away to Nadi? Michael, i liu a dau le volivoli na Nausori na bogi. Io. Eh? Io. I always still used to see four lane. Kila sive na yaqona ko raica vaqo so na vanua rua sa raica tiko va na. Levu ni yaqona, e? Ko qo na four lane qo sa qai caka ga yaqona. Four lane qo ko sa raica makawa tiko, e? Nanuma kemudrau sa veiwali tiko, ni sa raica, ko sa drive vaqo Nausori sa raica tiko four lane. Sega, e mateni na yaqona qori me. Sa moce, mataka qai talanoa tale. Okay, vinaka, Babu. Babu. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? Babu Ike.